pha, jingkah pha damna eipeu i Pau Pathen kahin thangvah e. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen koma ho chibai kit ute, nang nahung jeh nanom chom e, hen natiu hite. Pathen vahchoi khom kit tau hite, i o nei chasun un. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Mipi ho ading nom chan ding khom u hite. Hello. Musician ho kisuh jep nai. Hello. Na microphone ho test. Hello, hello, hello. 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 Nu vava. Ni loupi hung lhun ding ni anai. Chamna lengpa le lhasagol deite. Thangvah chola kongpi le bacha tho. Eihin kou ding lhasagol deite. Gel jingin ni loupi. Lhasa demin um lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Malaiya Noah damlai nikho chu. Geldoh uvin lang sehna dalha uvin. Hung mang intin ichennau gam lui hi. Namtin Jordan lui galkai tante. Gel jingin ni loupi. Lhasa demin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Chu gam loupi chu ahung lhun teng le. Amen. Leiya lhenchomte lhatdam chang ta ding. Lungdonna le kana kinemsen ding. Lhatdam changte kilengkhom soh ding. Gel jingin ni loupi. Lhasa demin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Amen. Leiya lhenchom chaten gel jing uvin. Chu gam loupi hung lhunna ding ni chu. Amen. Leng jouse leng le Pakai chungnung chu. Damlai in lemu leng Christa. Hallelujah. Gel jingin ni loupi. Lhasa demin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Joyce Lunglen in tahsan in galdot un. Hello, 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 hello. Microphone hi hung ku. Hello, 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 hello. Hello. Alangvan gam loupi, leiya lengvai chate tola alen nau. Kelngoi nou le hinna thingpah jon in. Lungset te aleng ui. Aloupina kipah in sao hite. Amen. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Ei lungsetna loupi, amen. Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Lunggel jingin kahin galdot jing ui. Kipana anai tai. Lungsetpa thisan jal a kipana. I vangpha uve Pathen cha ihiu hi. Amen. Christan eimin vona. Kipana kim chu ana toh ahi. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Hallelujah. Ei lungsetna loupi. Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Kei ding tuma kipa loupi pen chu. Lungset theng hi ahi. Pathen cha le ana toh hina jong. Nei hil jingin keima nei hin tilin. O ka Pakai deitah, nei hin bangin lhagao sochatna ding. O thisan lu vahchoi in lan sang e. Hallelujah. Ei lungsetna loupi ahi e. Calvary a lhatna thisan. Vahchoi lan oi jing e. Lhahna tongso gin ngei akithong e. Lungset ka gol ngaite. Khanlai boina ngaidam in um taute. Lunggel jing un, Pakai lamsang jing un. O sopi gol deite. I lennau leiset lhepna ahat e. Kihetna umlou Pathen kelngoi nou. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Laltouna chu aumjan aumlou. Thaomei vah le nisa vah ngailou. Pathen ngaito tonsotna vaihom khom tading. Amen. Hungin Pakai Jesu hungin. Amen. Pakai Jesu ami lungset chu mithengte ho chu umpi tauhen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pakai themgao ho Lhagao Pathen chun thil hung lhung ding ho chu avetsah e. Ngaisin, hung loi ding kahitai. Hiche thuseidoh ding chen anunnom ahi. Amen. Hungin Pakai Jesu hungin. Amen. Pakai Jesu ami lungset chu mithengte ho chu umpi tauhen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Aphat chu hung lhung loi ding ahitai. Chonphatlou bol chun chonphatlou bol jing hen. Mitheng ho chu theng jing uhen. Ana um jing tauhen, kahung loi ding ahi. Amen. Hungin Pakai Jesu hungin. Pakai Jesu ami lungset chu mithengte ho chu umpi tauhen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lhagao thuseidoh ho lamanga chu hinna thing le khopi thenga achan chu Pathen in alah mang ding. Hithu hetsahpa chun kahung loi ding ahi. Amen. Hungin Pakai Jesu hungin. Pakai Jesu ami lungset chu. Amen. Mithengte ho chu umpi tauhen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Pakai apha. Online a hung pang ho jouse le, amun a hung pang nu le pa te, u le nao te ho, mipi ho jouse, ibonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Pakai apha. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Kipa umin, tuni jong ni 1003 chan Pathen in dama eipui lhung jeh uvin, Pathen thangvahna vel vel in ipeuvin ahi. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona eilamkaipeh diu hi Evangelist Pu Pathenmang hung hi ding ahin. Chule Pathen vahchoi lasa dinga hung kigo hi Nu Chinlam, District Headquarter. Chule Pa Nehthang, chule Pa Ngamlal, amaho chang hi tunia Pathen vahchoi la eisahpeh diu chu ahin. Bible chang khat le ni hin simdoh inge. Isaiah bung 1 chang 16 ma pat hin sim inge. Kisil ngim uvin lang kisutheng uvin. Ka mitmun thil gilou nabol jouseu tolmang uvin lang, thilse bol kit da tauvin. Thilpha bol ji kithem chuh uvin lang, thu adih a tan ding go uvin. Pakaiyin hitin aseiye, hung uvin kihouto u hite. Nachonset u thisan bang jongle, buh bang banga bang ding nahiuve. Sandup Jeju jongle, kelngoi mul jolsel tabang hiding ahi. Athutheng simdoh nau, Pathen phattheiboh peh u hen lang. I Bible chang uvin asei bangin, tunia hi, kisuthenga inam pumpi uva, Pathen deilou kiti jouse, itoh itham u, ineh holnau le ipi hijongle, chule ilungthim sung u hijongle, kisuthenga Pakai angjona, ichonset nau Pathen in thisan bangin sandup jongle, buh bang bana kabansah ding ahi, atia, Pathen kitepna hi athon aumpoi, ti geldoh jing pumin, tunin taona ina nei diu hintin, amasapen in, alhachate ho, Pathen in hilai muna, alhachate ni evangelist teni ahin, chule gollhang Nek Robert ahin, chule hilai muna, nampi lhagao meiti kongna le amanchah ho jouse dingin Pathen henga taona ana neipiu hitin. Jing nikho hi counseling vel 135 lhing ding ahitan, hilai jong lhagao mangthai tampi ahiloule kihetchenna, kikholchenna nom nei ho jouse ahung uva hilai muna. Jing nikho a counseling kitup tah a, alhachate ni jong Pathen amanchah a, kitup tah a chelhah theina ding tao diu. Hiche counseling thu kasei lai hin, Pathen in, nalah uva hin kavantil theng ten, koi hi hinna lekhabu a amin jihlut them ti hi avet jing u ahi tina. Achuti ahile, eiho lah a jong hi hinna lekhabu a amin chong dinga um ahivanga chonglou lai jong um tina ahi chu. Hijeh a chu counseling a hin, kei vang pang hih jong lang khoh poi tia kigel lhahna pa hilouvin. Adeh deh in Pathen vahchoi lasa ho, na. Pathen vahchoi lasa ho jong lai hi, la a lhagao an nahop u ahi jeh chun, nang jong nakisuhchen angai e. Pathen vahchoi lasa ho jong counseling a jao nom umlou, kahet lhel lou ahi. Lungset tah in, kiletsah thu ahipon, counseling a hin. Nang Reverend Pastor thu aumpon, artist minthang tah thu aumpon, counseling a hin kisuneo hitin, ga kisuchi lou hitin. Chuteng le aban hin Pathen a dingin kipe leu hen. Hijeh chun tohgai nei diu ahi ti chu. Pakai mina vel vel a kahin tem u hintin, artist ho ahin, chule, Pakai lhacha ho jong. Counseling mun hin khatvei beh, ga kivechen utin, hiche mirror a khun. Kei hi hoilai dinmun kahim ti ga kihet ute ti chu Pakai mina counseling gelkhoh theina diuva kahin sei hintin. Galmite khutna tangdan, ahing ham athi ham jong kihelou. Inam mite ho, tunia gal hinga kiman mi 14 hi, athu anung ama jong akihe naipon, hijeh chun eihon tunin taonan ana geldoh kit u hitin, Pathen in damna lai ahiuva ahile, dama ahin soldoh theina dingin taona neipeh utin, Achuti louva, adam talou ahi tauva hijongle Pathen in eipeh doh nadiuvin. Tunin, Pathen henga taona in geldoh ute. Hiche chu hintin, adeh deh in lhagao mangthai ho, hiche counselling a kihi louvin, inam sung uva lhagao mangthai adim in aumtan. Keiho hi jan pung 1 pung 2 le hin inlang jon ji kahin. Jan lhah jong chu pung 2 langa in kajot ahin. Lampi dunga, hitia, ipi ham la kilha a, chapang neocha cha, nungah gollhang neocha cha na, ju le sa khamtheina bol a, nomtah a hinkho mang ho pi hi vetna hile, lainat nat jong umin, lhaset set jong umin, hiche ho hi eiho mopohna ahi jeh chun, Pathen lhacha tampin hiche ho sang khun, ipi ham buipi lou lou ding, abuipi gam tauvin. Eiho beh in ibuipi lou le, abuipi ding um tapon. Hijeh chun tunin, taona in mitlhi lung pumin, inam mite, ichate, inaote ho lhagao huhhing achan theina diuvin, Pathen henga taona nei kit u hite. Taochaina hi bonchan tao hitin, taochaina hi Pastor Thangneo in neipiu le kipa um inte. Tunia jong Lhagao mei tijom kit dinga napuihoina kachan jal uvin namin theng kathangvah uvin, kapat uva pat kajo chan gei uvin tia, nakhut a hung kivopsah in taona, Lhagao mitlhi ngailutna mitlhi neipeh be uvin. Ijakai, ijakai thangvah pumin. Kanampi diuvin Pakai, kadei kangai ho nangma henga hin thumin, Nazareth Jesu mina kahung taokhom u ahi. Amen. Kipa umin, tun Pathen vahchoi lasa dingin, Nu Chinlam District Headquarter, ama hung masapen intin, aban le Pa Nehthang in anjom pei ding hintin, Pa Ngamlal hi ajou le taona item le Pa Evangelist Thinmang in, aman phante ti phat phat le ahin kou dingin ana kikhet u hitin. Tun Pathen vahchoi lasa ding Nu Chinlam District Headquarter le Pa Nehthang Pathen vahchoi phat nape taute. Nabonchauvin jingkah pha, nikho pha, sun pha mantam tah eipeu Pathen thangvahna ipeuvin, Pathen vahchoina dingin, damlai hinkho veng dingin, O chung Pathen kahin ngai ti la chun sange. Kahina ima tah jou lou. Hijongle O Pakai, na ngailutna vanga themchang ding bou kahi e. Ngailutna jong adai jou ta, chamna lungmonna um talou. Phat hahsa jong alhung pan ta, na lhagao puihoina ka ngai e. Ka lhinna jong umlou, ka felna jong umlou. Ka hina Bosa uva din phatthei eiboh. Pakai vahchoina dingin, Galdot Chimlou, Chungvan Khopi tin sang. Pathen phattheiboh ta kei pai. Kipa umin, Pathen vahchoi la eisahpeh teu ni chunga kipa thu isei uvin, amani jalin Pathen ithangvah uvin ahi. Taona ilamkaipeh diu Evangelist Pu Thenmang le Pathen vahchoi la sateni, ikipanau vetsahna le ilemnauvin, khutbeh ha ben nabeng u hite. Evangelist Pu phat napeh tau hite. Hallelujah. Nabonchauvin Jesu Christa minin chibai kanbol uve. Pathen jana nabonchan khatvei ga ding leu hen phante o, nitung unau sot tan. Akijih thei thei, nakijih uvin lang. Kahet khel lou vai le tutun jong Sangkai lang security force ho toh numei ho lang aboiyin, akisukha jong aum uvin. Midang hon abol le mi nga in jong security force ho hi atin jou u ahin, eihon la hahsatna ithoh lele uvin. Inam u hi gel teng le hin vangset umtah ti dam. Pathen in eitun u hi ihet lou jeh uva hi genthei ithoh u hi atam tan. Adehset a din jing lai uvin gasei leng, namdang hon, state ho le chuteng le chenmun gemun mi hon asuboi tapon, amaho thaneina in kivaihomna aumin. Eiho hi ivet nai le mi hon eidel lele uvin, genthei tah in lungmong louvin i um uvin. Hiche hi ipi jeh a um ham ti ahile, Pathen isuhmil jeh u ahi ti kalan ahi. Pathen in gam eipeuvin, Pathen in mun nom tahtah eichensah uvin. Kum sotpi, phat sotpi, ipu ipa pat in lungmong tah in i um uvin, koiman eisulong pouvin. Pathen douna eibol phat uva hi tunia hi min eidel jam lele agot u ahi. Hiche hi ihet tokah uva hi Pathen phattheibohna ihet thei lou diu ahi jeh in, tunin inam u igel teng le pohnatna aumin, ipi jongle tunin phat chomkhat ana kimang khom kit utin, hiche na dinga hin idin sung uvin Bible khat in sim inge katin, kasim jou teng le natoh diu ahin. Samuel nina bung 20 chang 2na in sim inge. Hichun Israel mite abonchauvin David adalha soh hel uvin, Bikri chapa Sheba nung ajui cheh tauve. Ahivangin Judah miten alengpau chu lunglut tah in Jordan vadunga pat Jerusalem geiyin ajui lut peh tauvin ahi. Pathen in athu isim u ichan cheh dingin phattheiboh tahen. Pathen jana in tou taute. Phat masa kaphat man a chun comments lang chu kavet nai le jat jat kamu in. Abang loi in Bible ita phatecha a nana kivet chen le itam tua nahetdoh bep eitiuvin. Ami Bible jil hon jong tuchan geiya hedoh lou chu iti ba katin. Abana thutah ho naha sei behseh in adih dih nasei le kon ba ngainom dam ti ho po comment a kamun. Thutah ho isei a le koima nakol a hi mo lut behseh lou dan ahin. Ahinla thutah ho hi sei ding ahin. Adih ho sei sanga hi atahtah sei ngaiyin. Tuni hin nangma dalha din neisol kit dan ti hi kasei nomin. Phat chomcha cha ina kitilkhou diuvin, chua hin Bible kahin simdohna chu ana veu hitin, ahinla chua ilut masang uvin, Bible First Samuel bung 8 chang 7 sim le, Israel chaten Pathen alengpau ahi lam ana hetlou jeh uvin, midang ho, namdang ho, chidang namdang te, Gentile te kivaipohna, ahilou le lenga kivaipohnau chu anotcha uvin, tichun lenga kivaipohnau chu avet uva le athangsetpi uvin, hichea chun leng dei, ahin deicha tauvin, lenga kivaipoh ding, kivaihom ding, hichun gong tauvin ahile, Pathen program a jaolou, Pathen jong pha asah lou, Pathen in jong bol uvin lengin kivaipouvin ati khah lou. Thutan vaihom ho phat laiya pat in Pathen in amite hi Samson te ho, Gideon te ho, tengle Jephthah te ho na mana Israel mipi ho hi ana pui a, Philistine khut hihen lang Amalek te khut hijongle ana pui jing a, ana huhdoh jing ahin. Ahinla apuipau Pathen ahi lam jong ana hepouvin, midang ho kivaipohna lenga kivaipohnau chu athangseuvin, Pathen program hilou, Saul lengin ana kilhendoh uvin, aboi lheh jeng uvin ahi. Kagel a ahile tunin hitobang Saul lenga akilhen lai uvin, Saul lengpan Pathen thupeh sangin ama nop dandan in hinkho amangin, themput kin ho jong abolin, tengle Pathen lunglhai louna in na atongin, Samuel thempu hung masangin aman themput hina ho, jat chom chom ho, lhachan atohna ho po bolin, Pathen lungnatna kiluidoh in. Amalek lengpa ho bang Agag ho ahinga namat lou ding ahi. Tengle imacha thil nalah lou ding ahi. Nasuhbehel ding ahi. Namelmate chu. Tuna Israel te Aigupta, Egypt a pat a kahin puidoh uva, nana suboi u chu amaho ahin. Hijeh chun anam pumpi hi nathih mang ding. Abona nasuhbehel ding ati laiyin, alengpa Agag ahingin ahin puiyin, bongchal thao tahtah ho ahin kilah in, Pathen houna dingin, ama houna dingin, tin Samuel in apholo in. Hijeh chun Pathen thupeh ngai hi, tunia hi kithoina ho jouse sanga mantam ahi dan ahilchen ahi. Hallelujah. Tuna jong athupeh ni hi, tunia hi, genpung go thilto ho sanga Pathen lunglhaina ahi. Athupeh init jeh uva tunia hi, hilai muna tao hiuvin Pathen thangvah in um hen lang. Eiho chunga vang Pathen alunglhai in, akitepna jong nangho jal a kalolhinsah ding ahi ti hi, tunia ikinepnau jong ahi. Ahinla tuni hin kasei nom chu ipi ham itile, Israel chaten Saul alengpau dinga akilhenpau hi, tuna Pathen alengpau in apui lam ahet lou jeh u ahi. Hiche hi thil khoh tah ahi. Tunin, achesa, eiho ivangphatnau khat hin simdoh inge katin, tarik 27 June 2025 a, Pathen Lhagao Thuphon 93na chu hin sim inge katin. Kami Israel te dinga lenga kitung dinga keima hung kahin. Amahon eipom uva eina san talou jeh uvin, hichea kon chun nangho lampi kahin jot tan. Amaho dinga leng le lal dinga kitung ding chu keima nangho chungjoh a leng le lal in kakitung tan. Amaho chunga kaloupina kalhunsah ding chu nangho chungjoh a kalhunsah tai. Hallelujah. Israel chate nam dinga hung hi, deilhen chate hi, Deuteronomy lang veuvin, mun chom chom veuvin, nangho natam jeh uva kalhen ahipoi. Vannoi dinga nangho hi nam lhen theng, nam theng dinga nangho atumbeh a kalhen nahiuve ti Israel chate hi. Hijeh chun tunia eiho jong hi Pathen in ichonphat jeh u hilouva, ichonset jeh uvin tuni hin thil tamtah bolkhel jongleu hen, Pathen in eingailut jeh uva eilhen u ahi. Hallelujah. Tuna thisana choh ahiuvin, thisana lhetdoh ahiuvin, chuteng le ama laltouna vaihom khompi dinga Pathen in athilgon chu eiho nam ihitauve. Hallelujah. Akhutia le tuna nam deilhen, chuteng le Israel chate Pathen in ama a dinga ana lhen tum ahin, hijongle keima eipom uva, eisan talou jeh uva hi, kalampi chu nangho lampi jong joh a kahin jot tan ati chu. Tunia Israel te langa che ding chu tunia hung kile hi a, eiho michonse nam dinga Pathen in lampi ahin jotna. Hiche amaho chunga lengvaipo ding le lenga kitung ding chu keiman nangho joh hi kahin lhen ahitai ati chu la. Akhuti le nam deilhen kiti hi Abraham koma ana kitepna, achate dinga ana kitepna chu ichan geiya lhung am iti ahile, Isaac kiti a Jacob te ho, amaho Pathen lung atoh jeh uvin ana lhung in ahi. Israel chate chu tunia hi Pathen in alangkhat a chun nam deilhen tia tahsa a kana lhen hijongle, tunin kapanpi nai. Tun agal u jong kasat hu nai. Hijongle, tuna nangho hi lhagao va nam deilhen dinga katun, kalhen nahitah jeh uvin kipah uvin ati chu. Nangho katun nahitah, vannoi het dinga katun ahi ti. Tulai ahet theilou ho hin iti ba kisei tadem, ahilchet jo, ji jong umlou ta. Adem hon dem dem kom, abul til laiya kipatna adem ho kana ha kihoupi lheh hon jong tuni chan geiyin hapan in apang uvin, adem nalai uvin. Ahinla kei vang chun kadonbut talou ahi. Ajeh chu ahet theilou nau khat jong um hita ding ahin. Avangse lheh jeng uvin. Ijat sei jongleu alangkhat a chu, tunan ipi sei jong dem jongleu chu, alangkhat a amaho imacha hilou simi tabang in ipi Pathen natoh chu ahet thei dem kati. Hijeh chun mihem hi lungtol tabang akihin, tunia hi kimo, imasanga ithina ding jong kihe theilou, tengle ipi hung lhung ding ham ti jong imasanga future khatcha koima he kium lou. Hichun Pathen natoh adem chu lungdon um tah ahi chu. Tuna van le leiset sunga thil um jouse jong, pahcha jong iti kisem ham ti jong, a color jong kisem soh theilou chun ipi ba ihet thei ding ham na. Pathen in thil loupi tahtah eibolpeh ho hi ihet theilou, isem theilou le. Tuna ken kadatmo chu gal hung um dan, tengle Pathen in na atoh dan, chutengle tuni chan geiya Pathen puina hi study abol lou ham kati chu na. Lungtol tabanga mo hin hin ho e kati chu. Umdan chu kati. Mihing ahiuva, Pathen in lungthim apeh uva, chihna anei uva le, thil jouse alhung le alhung lou lai ho jong asuttoh u ngai chu. Hiche a hi koima hapao ngam hih ve to na. Hia chu ken, hoilai hoilai jongle, loi le gol hihen lang, mun chom chom lang jong, langkhat a loite ho kahoupin, mun chom chom a jong, miching tahtah ho jong kahoupin, alangkhat a chun, amahon jong adem pon, ahethem un, ijat ham khat kei katohkhompi hon jong nasatah in apom uvin ahi. Ipi jeh a, Pathen natoh hi ahethei uvin ahi. Nam ngailu ahiuvin amaho jong, inam i society puna ahiuvin, tengle Pathen a tao jing mi ahi jeh uvin, hiche thuguh ho hi ahethei uvin ahi. Hallelujah. Ahethei lou ho hi, tunia hi, inam jong ngailu lou, tengle tao jong tao lou, tengle Pathen hi ipi ham ti, hoiche ham jong ti helou ho loi hin, adem ding mong ahin. Bible a kinga kasei masat banga, Bible a kinga u, apom u, ahivanga asungjui lou ho ahiuvin. Bible ipom a ahile asunga um ho thu hi tahsan ding, pom ding ahi kana ti e. Tuna asunga jul kijui lou, kapom e tiuva, hapom a pom jeh uva, ahivanga chonset dalha lou na. Hiche chun iti ba apom diu ham, atahsan diu ham ti hi, tunin kaga seibe nom ahin. Hijongle, tunia kasei nom pen chu, tunia Pathen in aloupina alhunsah mi ho, tengle eiho dinga Pathen tohgon ho hi, a purpose hi helou ho dinga chu, tuna adem u hi oimo thei ahipoi. Hijongle tunin Israel te chunga dinga hung leng chang ding pa hin, amahon apom lou jeh a, eiho chung joh a hung a, tengle eiho eisa, eipom uva, chutengle eitun got u pa hi, tuna hilai a hung khom ho le, online a pang ho jouse atahsan ho, mi tampi tah in, tuna Pathen hung lona a purpose hi ihe tauvin, tengle pom jong ipom uvin itahsan un. Hiche a chu tuni chan geiya hi, hilai muna hi, inam le igam ding le lhagao mang dinga tao ihiuve ti hi, a proof ahin, ahetchet ahin, hetchet jong ahin, pom jong ipom u ahi a chu tunia hi, iseidoh kit u ahin. Chule, isimdoh nauva hin, ivet na ahile, Israel chaten abonchauvin David hi alengpau hi adalha soh kei uvin ahi. Ipi jeh a dalha u ham? Alengmun chu Bikri chapa Sheba in achu a, Israel mite jousen naponbuh cheh kijut tauvin, David le ama apu apate khanga ichan diu chan inei pouve, na in cheh u kijut uvin tia challenge abol lai ahi. Sheba nungjoh ajui uva, Israel leng David hi adalha u ahitan ahi. Hijongle, tuna Judah phung in vang, alengpau David, Jordan lui a kipat in Jerusalem gei, aleng inpi gei ajui lut uve. Hallelujah. Hichu isimdoh u ahi. Tuna Judah ten alengpau hi hi ahe uvin ahi, David hi. Pathen in atun a, achapan lai a kipat a Pathen tohgon ahi, phatah a ahet chu la. David hi Pathen in Israel leng dinga atun ahi ti hi Judah ten ahet chen uva ajui u chu la. Adang hon vang adalha uvin, Sheba nungjui ajui uvin ahi. Hia hi tunin, Judah ten vang alengpau hi tunin kichehtah a ahet u ahi. Ahile, anina ahin, Absalom kiti hi lengpa David chapa ahin, mi melhoi tah ahin. Asam jeng jong hi shekel 200 lang hi achelhah uva, hita chu juh thei dinga um ahi. Israel mi lah a dinga hi Absalom tobanga hoi hi, melhoi hi umlou ahi. Hijeng jongle tunin aleng panmun pa hi, tunia hi apa lengmun ahin chu laiyin, ivet a le da um tah ahi. Leng khat ipa leng laltouna khat kichu jeng chu ipi jeh hidem ti hi root cause ahilou le ipi ham ivet a le abul lang ivet a le. Tuna David hi tunin agenthei nau hi athusim hi tampi um ahi. Jongle Pathen lungnatna ana bol kha in, tuni ivet a le ama hin chavang lai, galkon lai ding tah in, ama leng inpi a ana um laiyin, numei kisil khat aga mun, asoh ho akouvin aman aluppin, hia chun aselin, achonset aselin, na thanthem gauvin, na thilbol adih poi tia thulem asei a le, hitobang mi chu tha dinga lom ahi tin. Ahinla, ajat lia ale ding ahi tin. Ahinla tuna hin nang nahi ati laiyin, Pakai, michonse kahi, atin ngaidam athumin, admit akibolin, surrender abolin, thi tapon nate tin na thanthem gauvin aseipeh. Hallelujah. Ahinla na chunga hi naosen jong hung thi ding, chuteng le nang jong tunia hi na chapate ho jong gal hung um intin, aban teng le hahsatna tampi ajat li tho alen ahi, alenggam jong adalha khan ahi. Absalom achapa jengin alengmun ahin chu laiyin, tunin Olive lhanga kengkeuvin ajamin, genthei tah in Simei in jong agaosap in, leipi lin athe in, hia chun kithidoh in, nangin mi tamtah natha, thisan naso jeh a, nachunga hi gaosapna hung lhung ahi atin. Zeruiah chapa Abishai in, katha ding ahi, hichepa ho alu katan ding ahi tia asei laiyin, David in ipi asei ham, che hih in, bol hih in. Pathen in gaosap dinga eipehdoh khat jong hintin. Ahinla, eikigaosapna hi nikho khat teng le, Pathen in phattheibohna aheidoh jong, kon ja sei thei ham. Hijeh chun limsah hih in tia, achunga melmate natoh ho jong chu phuna lah lou ahi. Hallelujah. David hi Pathen mi ahi. David lengpa hi Pathen na kipe ahi. Hijeh chun genthei tah in Olive lhanga kap lamauvin, akengkeuvin lamjot jongle leng khat chun Absalom in adalmang hijongle, tunin Ittai kiti Git mi Ittai hin lengpa chun nungche tan, Absalom toh hung umkhom in ati laiyin, lengpa chu chuna kachu a, ama che chena kache ding ati. Hallelujah. Tuna Git mi Ittai in lengpa, alengpa chu kicheh tah in ahen ahi. Tuna hilai muna kasei nom pen chu, eiho chunga lengchang dinga Pathen ahung kitun a, nachung uva vai kahom ding lenga kitung kahitai tipa hi, tuna nangin nadalhah dem kati chu. Dalha dinga nakigo nam sopite ho? Kei vang kadalhah lou ding, hallelujah. Kamu chen in, kahe chen in, Pathen ahi hi kahen, chuteng le, eingailut jeh a hung ahin, kei michonse pen, tuna, kei khel a hung thipa hi, muchenna kicheh tah kamu a, athu vannoi dinga apeh ho jong hi, nidanga chu athu maimai a nakisei hijongle, tunin giltah a ama hina jouse, aphotchetna hilai a, eihil chen jeh uva kahet ahi. Hiche jeh a chu tuna hangsan tah a, tuna koi pastor jong, koi lamkai umlou, koi society a CSO leader jongle, tuna hi Pathen bou kichat ding tia kasei e. Pathen hatchungnung aumin, tuna miching mithem kahe ti ho jong kichat ding aumpon, noise tum ding jong aumpon, Pathen bou, Pathen mite ho, meithai chaga joh chu, tunia hi, Pathen het, ama recognize, Pathen in abol pou le, amaho joh chu gin le ja um ding dol ahi. Meithai ho joh chu. Hichu tunin ngaito utin sopite ho. Tuna eiho chunga lenga hung kitung hatchungnung Pathen, Alpha le Omega kiti hi, tuna nangin dalhah ding nago nam? Juda ten vang alengpau David vang chu dalhah ding anom pouvin ahi. Nangin tuna eiho chunga hung vaihom ding lengpa hi, tuna ama lama hung kipedoh pa hi, tuna dalhah ding nanom am? Dalhah ding nago nam? Ilah uva jong mi ijat ham khat dalha ding akisei jing ahi. Kahin sepchil ding ahi tina lai ahi. Sepchil la ana pan kha ding ham? Tuna eingailupa, idinga hung kipepa, ama eithi khela hung thipa, chuteng le ahinna pumpi a tuisun a hung sunglhapa, aman Calvary a lhepna na hung toh a eiho tonsot hinkho eipepa, tuna tonsotna vaihomkhompi dinga chamna hung bolpa, teng le laltouna vaihomkhompi dinga eihung koupau hatchungnung Pathen hi tuna nangin najui ngap na am? Najui ding hinam? Khatvei hi ka insunga jong kaseiyin, keima eijui nom a chun ama kingaitom henlang, athingpel kiput henlang, eihin jui hen ati ahi. A inkote, anu apa kei sanga ngailu jo chu keiya hoi ahipoi ati chu na. Tunin jong ngaito hite, insunga jong iji icha hijongle, tunia hi je Pathen o, ahilou, a-o eivilpau hatchungnung Pathen hethei louva, teng le tah jong tahsan louva, thilha he sanga he ti ho loi hi, tuna insung jong kikhat ahita chu na. Nahethei uva kasei hi. Ajeh chu amahon muchen thalou chu la. Akhutia le insunga jong hi vetsah dinga chu itobang ham khat nan, Pathen dihtah nahet jeh a, nanu napan nadaldoh kha jong hung hithei. Na umdan chu. In choma jong nachensah jong himaithei. Mi upa nahina a kona jong alangkhat a chedoh hon tan ati jong himaithei. Ahilou le ipi jeh ham khat a chu nang engbol jong himaithei. Hijongle insung mite toh kikhen ding hijongle kanom e tia hung pot jong nahi ta maithei chu. Kahe, kasei khel lou vai le na. Tuni insunga jong imelma ding atam atam ta chu na. Inkote jong hithei, teng le insahpa jong hithei, ihoubung lamkai jong hithei ta. Tuna ikivettua jongle alangkhat a kithidoh hon, nang nahin hin nalai em ti dan a. Eikive jong hita maithei. Gari a nalhaina a jong hi, ama khu accident le tia jong thanom tah a seilou jong um ta maithei. Ajeh chu ipi ham tia le, Pathen kiphonna pa hi napom jeh a, mi a dinga chu melma nasodoh na. Ahivanga la, nang navet a le nangailut kit, amaho chu mangthah dan a namu kit na. Hitobang hi i society a, ihoubung lah a um ahitah jeh in. Tunin kiveng pha u hitin, gul bangin, vakhu bangin, chingthei tah in, teng le, hitobang chun hinkho mang leu hen. Galjona hinkho inei diu katahsan ahi. Ajeh chu ipu ipau Pathen hatchungnung hi, tunin eivil lounau, a-o a eihung vil lounau jong, ni 80 val tai, hijongle ken kahisap dan ahi. Eima ngaidan seina chu ahipon, hijongle Pathen in aphat jouse ama control na noiya um in. Anop phat le kum khat jou le hung vil thei u, anop nop, aman a process pa hi, tuna atohgon um nalai dinga katahsan chu. Ajeh chu ivil a ipi phat, ikikhel lou uva le ipi phatchom nam kati chu. Eiho progress inei louva, Pathen kipana inam miten iboldoh lou uva le, ivil vil uva chu ipi phatchom am. Ajeh sanga chu, itoh ding u itoh uva, kinem tah a Pathen, ilengpau hi dalha lou la, tuni a hi, nangma dalha pong kate tia decision la uva, hatah uva itah uva le Pathen in phat khat le hung vil thotho diu. Hallelujah. Ngahlel pou te kati e. Pathen program ahile nangin ngahlel lou le chun, ipi phatchom dem kati. Ama thu thu hi. Hichun tunia kaseinom pen chu, nangma dalha din neisol kit dan. Ahilouleh nangma dalha tapong kate kalengpa tiu te. Kati chu. Nangma hi kamuchen in, nangma hi kahet nahin, tuna Noah neihoupi a le, thil dang ima jouse sangin nang kangaisang pen e tiu te kati chu. Nanop lou ham? Kei vang kanop ahi chu. Vannoiya dinga kanopna pen hiche. Ajeh chu blind a Pathen neihou lai sanga tua adihtah pa eihou chu pha chu la. Amin iboina jouse eisei chenpi ta. Bible a ikholdoh joulou jong min abona suchen ta. Atua min amahon hethei talou hi. Tunia hi ve tang o, ana kolou, vu but lou ti ta chu la. Achu chu iti la vu diu ta, ivu diu ta. Ahivanga chu tunia lungthim kisih a ama vilna sunga Pathen koma surrender abol uva ahile chan som nalai e sopite ho. Tuni nam pumpi kouna ahi. Koimacha keiho keu eikou pouve, Pathen nam pumpi eikou ahi. Hichu nangin nakilhen ding ahi. Freedom of choice ahi. Free will ahi. Tunia nangma nadei le nakilah ding, nadei lou le nakilah lou ding ahi. Tuna kin thil khat kapeh a, nadei a le nakilah ding, nadei lou le kin kakinunglah ding tina ahi chu. Tuna eima thu thu ahi. Tuna nahinna jong nangman, tuna napeh nom nom pa napeh ding. Tuna hi hinkho khat inei uvin, hinkho ni inei pouvin ahi. Akhutia le hinkho khat nanei hi, nangin Satan a napeh le, Satan a nahi jeng ding, Pathen a napeh le, Pathen a nahi jeng ding ahi. Hinkho ni koimachan inei pouvin ahi. Hijeh chun khat inei uvin, ilengpau dingin pe taute. Hallelujah. Kanom e ti chang chang chun. Kei vang, kalengpa, Alpha le Omega, Pathen hatchungnung hi, keiman kadalhah lou ding ahi, kadam sungin ti, ga tiu te, ga sei diu vo, khat, ni, thum. Henge. Kei sei tabang bang hi jongle nahon decision nakilah diu a kasei hi chu. Ipi jeh ham iti ahile, Pathen Alpha le Omega, hatchungnung Pathen nang le kei jeh a, ahinna pumpi hung pepa hi, tuna kalengpa dihtah ama, keiho chunga hung kitung ahitah jeh in, kadam sungin dalha ponge, ti hi eiman decision thulhuh nei u te kati thu hi chu. Isei phat diu ham, ole isei u chu ngah diu ta. Sei phat kit u te. Nangma Pathen toh nakikah a, nangma nadam sunga najui dinga nasei ding ahi. Mo sei sei ngai lou ahi na. Khat, ni, thum. Aphatai, aphatai. Chang khat hijongle Pathen in arecord ahin. Chang ni hijong, chang 10 hijongle, isei tam le, isei tam in apupun. Alhom in apupun. Pathen in nalungthim ahet ahi. Hallelujah. Nangma decision dungjuia chun nadam sunga Pathen najui le akichai ahitai na. Ken jong decision kalah ahi. Hichun tunin Pathen ei, ilengpa uva ei hung kitung ahitah ahile, tuna idam sung uva hi nung, anung ijui diu ahitai tina hi chu. Koima nung jui, Satan nung vang jui tapou te. Chuteng le mi phalou ho jong nung jong jui pou te. Hijeh chun Timothy a ivet ahile, golnal lai lungtup lungngai a konin jam in ati banga, chonsetna kona ijam diu Pathen in eigon nau ahi. Tuna ama vaihomna aleng vai pu ding ahi. Tuna thisan a lhatdoh chu ihi tauvin. Ama oja ho chu ama amite ihi tauvin. Ama lengvaipohna noiya chu tuna hi choldamna kipana um ahin. Hijeh chun tuna hi ikipanau hi ibulhit thei dinga chu tuna hi taona inei diu ahi. Pathen in athu chomcha jongle phatthei eiboh peh tauhen. Taona inei diu ahin, taona dinga chun kanlhen ahin, ni a tao hitin. Inam pumpiuvin, ilengpau nung ijui soh theina diuvin tao hite. Tunia atahsan jousen, idam sung uva tua isei banga chu, Pakai Pathen hatchungnung dalha talouva, ama nungjui dingin decision, thulhuhna tunin nei utin, ahung theilou, atahsan lou ho ding jong taopeh ute na. Ngailutna um e, nasopi, na u na nao, na sanggam tamtah hon, hilai mun adem jong hithei, hicho ding jong chun tao utin, Pathen koma tao utin, aboncha a ingaichat ho jong gathum utin, hiche teni point kahin sei pum chun, inam pumpi lengpau dinga Pathen hi isan theina diu, tuna atahsan jouse eima dinga taona le, atahsan lou ho dinga taona, lhacha ho jouse jong hi, tuna Pathen anganse ho hi taopeh ute. Taona nei utin, keiman achaina kahin nei ding. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Theng loupi kathangvah e. Hichu nangin eipeh uva, hatpha nangman eimusah uva. Leng le lal, leng jouse leng, hatchungnung nangma nahi in nakom kipa thu kasei uve. Kanam pumpi uvin nangma lenga kanei diu hi o, nangma hung lona hi bouve Pa. Kachung uva vai nahom nom e, ahinla nangma vaihom ding kadaloi, adaloi tamtah kaum nalai uve. Hijeng jongle kalungkon u eihonpeh uvin lang, Pakai, tunia Pharaoh lungchang Pakai song banga tah, nangin nasuhnem a, pons nema nema nasuhnem bangin, Pakai nangin tunin kalungchang u neisuhnem peh uvin. Pakai, patchon nema nemin neikoi peh uvin lang, lunghei a nangma kom kahin bel thei diuvin. Pakai, kanam pumpiu nangma houpina, naumpina ngaijin, Nazareth Jesu Christa min katao nahi. Amen. Hallelujah. Tuin Pa Ngamlal, Pathen vahchoi la sa dingin hin kouving katin, jole session khat ana che beu tin taona khat. Tuin ama phat kanpe e. Hello, hello. Pastor Paotingen Vaiphei na sa. Jesu banga golpha lungning umlou ti houbung la number 44 chu hin sadoh ing kate. Jesu banga golpha lungning umlou. Pathen cha jong umlou. Imauna Pathen cha jong umlou, Jesu ni lunggim nau a, eipui lung thei u vangam, Jesu banga golpha lungning umlou, Pathen cha jong umlou. Ama banga hing le alen umlou, khat jeng cha jong umlou. Ibang gol lungnem le adang umlou, khat jeng cha jong umlou. Jesu ni lungning a hena, eipui lung thei u vangam. Jesu banga golpha lungning umlou, khat jeng cha jong umlou. Ami thengte adana kha, khat jeng cha jong umlou, mi chonset adei, khat jeng cha jong umlou. Jesu lungning a la, eipui lung thei u vangam. Jesu banga golpha lungning umlou, khat jeng cha jong umlou. Jesu banga ana kipem kha, khat jeng cha jong umlou. Van in a cheng dia eidei mo hintem, khat jeng cha jong umlou. Jesu ni lungning a la hena, eipui lung thei u vangam. Jesu banga van ho tha sa di ka nom e, na jong le tan te, kipah e. Amen. Pathen vahchoi la, Jesu banga golpha dang umlou. Bible mun khat in sim kit ing katin, tua i chepiu ban na che utin. Abung achang jong sim dang nge, by heart sao jong mai thei hin. Hichun Naomi in jong, ven, na unu amite henga chen, adoi ho ho henga ajon tai. Nang jong na unu nung juijin, kinungle tan, ati. Ahinla Ruth chun aseiyin, nangma dalha din neisol kit dan lang, nanung kahin jui jong hin, kinungle din neijol hih beh in. Ijeh inem itile, nangma chena chana kache ding, najan gige na kajan ge ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina kathi a, nakivui vuina a eikivui ding. Thina in eikhen lhon ding hijeng jongle, Pakai in kasei bangin eibolpeh henlang, aval cheh in eibolpeh jo hen, ati tai. Pathen in phatthei boh peh tahen. Hoi kasah dan chu o. Ruth le Naomi testimony ahi. Tuni aban themkhat hung houlim leng. Hiche Ruth in simnauva hin, thusim khat abul lang chu themkhat ga seinom in. Bethlehem khomi ahin, kel lhah jeh a Moab gam a khopem ahi, pasal pa hi. Elimelech akitin, ama chun chapa ni anei in, Mahlon le Chilion ahin, amani jong chun ji anei gel lhon in, a upa ji chu Orpah akitin, anaopa ji chu Ruth akiti. Ahinla phat chomkhat jouvin amaho hi Moab gam a kel lhah jeh a kichou hijongleu, hiche chen sung u chun athum uvin ahung thi tauvin ahi. Hetman louvin meithai thum ahung doh tan, vangset um lheh jengin. Hijongle kinepna dang um talou jeh in Naomi hin Bethlehem a Pathen in avil kit tai ti, kel um kit, neh le chah um, Pathen in apeh kit u ahitah jeh chun Bethlehem jon dingin thulhuh ahin sem tan ahile, hichea hin amou teni koma chun asei tan, kahin simna a chun, na unun jong amite le adoi ho, a Pathen ho nung akile tan, nang jong che tan, tia Ruth asei laijin, tua ihin simnau chu ahi. Ruth in vang, a unu nungjui louva, atehpi joh akolchah chu, tunia hi, ama testimony thu hi, kahin simdoh ahi. Nangma dalha din neisol kit dan lang na in, nanung kahin jui lou jong hi kinungle din neijol hih beh in. Nangma chena chana kache ding, najan gige na kajan ge ding, nathi thina kathi ding, tengle nakivui vuina eikivui ding. Na Pathen chu ka Pathen hiding. Hallelujah. Thina neikhen lhon ding hijongle, Pakai in kasei bang hi eibulhit peh hen. Hiche sanga khoh jon eibolpeh hen ti chu. Tuna hitobang decision, ahiloule thulhuhna hi ipi val um ding ham kati chu. Tuna Pathen a assurance of salvation iti ding ham, kichehna, huhhingna inei u jong hi, tuna Pathen in eilhatnau pa hi, tuna ama toh thi tha ding, ama toh hingkhom dinga, alaltouna vaihom dinga, chohdoh ihinau pa hi, tunia hi, nathi thina a kathi ding, nahin hinna a kahin ding, tileu hen, iti lou diu ahi sopite ho. Achom kisei a, achom kibol te ihiuva. Isei jong kijui lou te hinkho ihiuva. Kihahsel jah jah jong leu hen, kihahselna jong kiheimil jeng. Eiho lah a huhhingna thu sei jong ahah ahah chu sopite ho. Ikitahmo behseh uvin tin. Sapte ho Western lang ho khu min, Adih e atiu le adih hi jeng. Jou a, ajou ahi ati le ajou hi jeng. Ahilou le kapom e atiu jong le apom hi jeng. Anung ajui le kajui ding ahi ati jeng u. Jui ponge atiu jong le ajui lou jeng u. Eiho chu kan jui ding ahi kiti jong le kithim dalha. Ikitepna kihe talou na. Ahile iseidoh sa jong kihahsel jah jah. Humha kipat ji tai vanga. Meichang jong iha peu chu na. Henglep lang dede election phat le meichang le, meichang toh ipi ham, meithal longa tui ha don u chu. Ajeh a chu sum anei lou phat phat le, Pu Khaimeng koma meichang pat kit taute ti chu. Ajeh chu sum kanei tapouve, kihahsel kit taute sum neipe uvin ti nei chu. Election hung hi phat le ken nang vote ding ahi, hijat neipen tia meichang ape ji jiu chu. Tua jong hi masang uva hi meichang pat ding hung um mai thei chu election hung um mai le. 2027 le election hung ding cha jong meichang pat ding loi. I vote u i kijoh kit diu chu i kitah lou dan u chu na. 500 a joh loi, 1000 a joh loi, lakh 1 a joh loi. I hinau hoi, kipengthah thei lou chu sopite ho chi ji ahi. Adeh deh a, kan min phah jeng hi Henglep langa chu meithal longa tui don u ahin. Ahile, hitin totna nei kit uvin. Min polio khu kum 5 patna noi lhangsin adon ahin. Keihon vang kum 18 na patna chunglam sin meithal longa polio kadon u ahi. Polio na, chapang kum 5 pat noi lhangsi khu February, January, February le government in free a donsah u chu chapang ho. Tua chu Henglep langa hi meithal longa polio khu kum 18 na patna chunglam sin adon ji chu. Meithal longa tui don kit taute sum aha behseh atiu chu. Polio don kit taute. I kitah louna pa hi tunia hi Pathen in jong tunia hi alangkhat a jong pu na pa teu kitah ijat ham khat umna hijongle. Tu khang a i kitah lou dan u Pathen jong dihtah a kihou talou hila. Doilai phunga kichia, pangal ho kikou a, i loi aman le kou talang kilhei lei jeng chu iti pengthah thei diu ham kati. Counseling kabol lai uvin. Tulai lhagao bu ho na vop ho, lhagao bu sunga um ho hi. Thu hi kasei uvin ahile. Hia chun, mi pengthah lou jouse hi, akisei sei ho nahi ve kati le. Anu, alungdong uvin. Ajeh chu pengthah lou ho sunga hi lhagao bu um ahin. Ajeh chu lhagao theng cheng dingin, lhagao bu chu potna lhagao theng in aumpi ding ahin. Tua hi apengthah lou sese lhagao bu na sung uva um ahin. Mi kisei ho nahi ve kati le. Kei katheng e, kei katheng e, kaose kahi poi ati ve. Lhagao bu um chu iti kaose nahiu chu la kati le. Alunghang ding chan uvin. Ajeh chu, in bahara a mi nakoi khu, tuna mi khat nachensah chu, nadei talou va le pot in natia mi chom khat nachensah khu la na. Atam pe deu ding ham, abahara natam dei ding ham, alui pa chu napotsah le athah khat nachensah ding chu. Hiche tobanga chu tuna mi chonse sunga hi, lhagao bu um ahi chu. Ajeh chu Luke langa chu khun veleu chun, Luke bung 11 chang 25, 26 lang chu sim leu chun. Lhagao bu chu mi sunga apot teng le, tui beina mun tina avah len. Amun a chu chenna ding ahol in, amu lou phat na hung kinunglen, kahung potdoh na mama a che kit tange atin. Ahile ama aga che na hile, ana kisuhtheng chu amun. Achanga lut ding ngam lou jeh chun achen. Lhagao bu sagi chu aga puiyin alut uvin amasapa sangin ase joi ti chu le na. Hia chu amapa puma chu mi get hita chu. Hia chu tulai a pengthahna nei uva kisemthah ho loi. Lhagao bu hi tunia hi mo lut thei talou. Ahivanga a-ong khat Lhagao Theng achen ding chu anom talou jeh a chu. Achanga lut ngam lou jeh a chu. Adang jong aga pui tina ahi chu. Hia chu, achenpi uva ahile, apenthah masang sang in ase joi tina ahi chu. Hia chu nasatah a effect chu. Backslide. Nungchon ji tau chu. Hichu ahi, tunin sopite ho. Hia chu, tuna hi, ikitah louna pau hi sudih utin, hiute. Hilai hin sao sei pong katin, hiche Ruth Timothy testimony ti dam. Timothy ho testimony ho ivet na ahile. Na lungsunga, napi lungsunga lhagao achen, ahilouleh, tahsan, kijen tah achen, tabanga nangma lungsunga jong, napi tahsan bang chun aume ti chu asei chu la. Akhuti ahile tuna hi, hitabang testimony kicheh hi tuna ivet na ahile, inam pumpi uvin jong ngaicha uvin. Nathi thina kathi a, nang dalha din neisol kit dan. Tuna milim doi jong hou tapong kate, na Pathen chu ka Pathen hi ding ahi. Ahilou le, nakivui vui na ahi kivui ding ahi. Nangma mite chu kei mite hi ding. Najan gige na kajan ge ding. Tunia hi, nachena chana nanung kajui ding ahitai. Ati Ruth testimony hi tunin laiya um jouse le, online hen lang ana ngai jouse, khonung ninga jong, tunia hi, Pathen imu nau le, Pathen ilengpau, ijui nauva hin, kitah tah in, ama toh thi tha dingin pan la leu hen kanom in ahi. Ajeh chu, Pathen in eigon nau hiche chu a purpose len pen ahi. Hia chun tunin pan lau hitin, athah thah in pan lau hitin, laiya taona jong nei jing leu hen nom e. Achaina khat in sei ing katin, hou lamkai ho kan min phah le nom asa ji hih uvin. Pastor ho dinga, hou natong ho dinga jachat um tah khat chu hin sei kit ing katin. Kei in jong jachat um kasah khat chu ipi ham ti ahile, kamipa Pu PS hi, tua president pa hi, ama ahin houpi a, tarik 6 October 25, kum 2025 a Pathen Lhagao thuphon 44 a pat 47 ahin, achom langin hin shortcut lang. Ama ahoupi a, akoudoh a ahoupi a chun, Lhagao a houin chim, achim gam tan. Hiche houin tungdoh kit dinga keiman kangensen ahi. Ajeh chu keiman Nehemiah kamanchah dingin, lengpi leimuna keiman kapuidoh a, hiche nam lhusa le kulpi bang chimsa tungdoh kit dinga keiman kakoudoh banga, nang jong lenga katunsa nahin, hallelujah. Atahsau nakhohsah nahi phatsah tan. Keima lungdei lama alhagao u khohsah tan. Na. Ajeh chu alhagao u nakhohsah teng, atahsau alhagao jong ani a nakhohsah he jingjing Pathen keima kahi. Hallelujah. Gam le go chuteng le phat sotpi kum 30 val inam dinga pogih tah a organization leader ana puna a. Tunia hiche tahsa a nanam mite nangaikhoh ho, napohnat ho, hiche jouse hi kichol tan. Hiche sanga houin achimsa. Tuna houin chimsa lhagao achim ho hi tunin khohsah tante. Jachat um ilou pastor hou natong ho dinga. Jachat um behseh. Hiche hethei nailou, lhagao a pengthah nailou hi diuvem. Lhagao mang ngailu theilou. Tunia hi, nanam diuva lenga katun nahin, hichu tahsa lamdol a, hichu chu haboipi tahih. Tuna achimsa Nehemiah kulbang a sahphat bangin, tunin nanam lhagao a chimsa ho joh hi sapha dingin kigong tante chu. Akidang behseh e na. Hiche a chu ama hi asun ajan a, a-in a jong taova, mili longa taova. Tengle la jong Pathen mipa hin dungjui a, nam pona jeh a, lhagao mang huhdoh dinga kap ahin. Anuisat kit nalai uvin ahi. Ana nui nui tau nang ka diu hi chu. Lunga khu kiji khu la. Tua nui ho dan ahi ve, nalhao se ding, ka jong naka diu ahi ti chu. Tua GMFDI video nuisat ho na kap teitei diu ahi. Alpha le Omega Pathen hatchungnung mina kasei ahi. Na kisih lou uva le na kap diu ahi. Na ding uva gu a hung pang ding na kam uva chun hichu na hinkho uva ol ol a lungin na neh diu ahi. Herod lengpa lungin neh a thi chu la. Tunin Pathen kicha u te kati. Keiho tot kahi lou piu. Drama bol kahi lou piu. Akiphong pa, alenga hung kitung pa, inam pumpiu lenga dinga hung kipedoh pa, ama Alpha le Omega Pathen nungjui kahiu chu. Athu kasei uve. Koima nung kajui pouvin ahi. Kadam sunga CSO lang jong kajui lou ahi. Politics a jong kalunglut poi. Ka vote jong hi kakilhah phot le pha kasah jeng ahi. Vote jong kagu ngai poi. Keima vote kalhah a kichai jeng ahi. Sum in jong kakijoh kha poi. Election ni le keima vote na, kei a vang chu nagu thei lou diu ahi kati. Ka family a chu phatah tah a, kachate jah jong avel a nalhah lou diu ahi kati. Nangma vote nakilhah diu, in lang nan kijot diu katia, maicham kasem a advice kabol. Pathen ihou uva le Pathen hou ding ahi. Tuna nasunga chu adihlou jeh a chu dihlou nahiuvin ahi. Hijeh chun tunin Pathen ging u hitin, Pathen heu hitin, inam pumpi hi, hilai a hi, niseh a, ni 1000 ahung lhin thu akisei ahile, nakiphatsei ve ti kit u. Ano atao lou chu ipi nahet diu ham. Atao lou, thu kila lou chu. Nathu kila lou hen, atao ho bou kasei u ahin. Kei atao thu kasei u, no atao thu kasei lou piu. Ipi boina um am kati chu. Boina umlou, neocha samjang te jong boina umlou ahi. Iboi lou diu ahi. Apeng peng ho hung peng peng uvin tin, anui nui ho hung nui nui uvin tin hung kap diu ahi. Tunin Pu PS mopohna Pathen napeh ho hi, houna toh ho ding le Pathen natoh ho dinga jachat um ta. Kum 100 Christian kihita, lhagao mang ding organization leader khat mopohna Pathen napeh kiti chu jachat umlou ham kati. Eivang kathim jachat kei hi. Kiphat lam a mi sopite ho. Jachat jong hi hedong long u te. Imai ngal behseh uve. Amai vulsa te. Nervous guitan te. Jachat helou ho nervous guitan so. Kei jachat ahe ra kahe chu min en hung nen ti jong la kakiphat lam ahi. Koima koma jong sum kathung ngam lou lai. Kadam sunga hi. Nervous guitan ngen inam pumpiu. Hia hi tunin, hiche jeh a hi, hitiu hi, hiti lou le, hiti lou diu ahi. Hichun seisei lang phat in, hung kichai intin. Ipi jongle, tunin. Pathen nung ijui u hi hatan jui u tin, pontho u tin, Pathen kitepna guilhun kah in, tuni nam tundoh ding kah in, panla u te ti hi, kitilkhouna tobanga kahin sei hin, Pathen in phattheiboh tauhen. Tuin taona iboncha inei diu ahin, item in sei inge katin, taona inei diu Pu PS in achaina, taona khumkhana nei ding ahin, item dingin sei inge, khatna tuchung Pathen in eivil nau thu ho, Lhagao a houin chimsa ho tundoh kitna dinga, tunia hi Pathen koma, Pu PS kiu ahipon, ibonchauva mopohna nei hin, tundoh um thei dingin tao u tin, lhagao mang ho huhdoh dingin tao u tin, Bible a hi vet le, Solchah bung 1 chang 6na hin, Pakai, tua hi Israel te hi agam hi nakile dohsah kit ding ham, tia adoh lai uvin. Tunia hi, hichu tua hi, Pakai in pha asah dungjuiya, hung um ding ahibouve, tia alhamon bangin, eiho jong hi Pathen in itile, ikile dohsah diu ham, inam hi eitundoh peh diu ham, ithohgim tauvin ahi, ingahlel tauvin ahi, Maranatha, Pakai hung loi in tiu tin kou u tin. Inam u hi tungdoh loi loi le nom in a. Ajeh chu Israel chaten, ahilou le seijui hon, Pakai Israel gam iti le, tua agam u hi iti le nakilesah ding ham, ati bangin, tuna hi eitundohna diuva, Pathen koma tao utin, gam neipa koma tao utin, ama hatchungnung Pathen bel ute, hichun ibonchan, eima theidan chen tao utin, achaina Pu PS in, hichu hintin, ikhan nau hi dei tai, tao pan tao ute. Hoiya kapan a, hoiya kalon a, nang nahe. Loupi chungnung Emmanuel. Van mun loupia laltouna sangpen a tou hepa. Seraphim ten avahchoi, theng, atheng, atheng tia avahchoi ka Pathen. Gabriel vantil in dinpi jing ka Pathen, nang kahin thangvah u nahi Hepa. Tuni phat in nachate kalung adong gam tauve nahi Hepa. Ajeh chu Hepa, kanam u nei ngailut uva nei kou nau, Meitei gal jong akichai tan. Keiho la tamjo natahsan thei kam hi lai uvin. Hiche jeh a hi Naga gal hi abana tun chan geiya natahsan lou lai um jeh a Naga gal hi nan koi be hi ahi ti kahe uvin. Hepa, hichan gei lom lom a lungtah te kahi. Nangma maman kalungthim u. Hepa, hiche banga song banga lungtah hi mihem phe, mihem bou a neipeh lou ahile imacha hipouving kate. Nalungset ngaichan katao u nahi. Nangin namu nahi, Nehemiah in anamu. Jerusalem kulpi kulbang jouse achim a nang, ama nakapi bang. Kalhagao hinkho keiho, hou lamkai thupi tah tah in kigel uvin lang. Denomination 50 val um jong leng u, nangma mitmu a achimsa. Hepa, Hepa, hiche sapha dinga nacha hatlou pen tah kei hin ipi kabol ham? Kei hin ipi kabol thei ham? Imacha kabol thei ham poi Hepa. Nangma maman Hepa, lampi nasem a, nangma maman Kukite houin chimsa hoi nangman hin sapha dingin, nalungset nei, nalhacha ho, nami ho hin mangcha kit dingin tin katao u nahi. Ka Pathen, tuni phat in o nachaten kabonchauvin ngailutna jal a kanam u neihoi uva, tahsanna dihtah neipeh uva van gam a kahung lhun diu. Evangelist teni masa keiho chengse kahung kailut ding geiya neimupi uva hin kakipah uve Hepa. Hijongle kamipiu tamjo hi ka insung miho jeng jong Hepa, kigong lou lai, atahsan lou lai ho hi i kalo diu ham? Amaho bei a kahung u hi nopna nam Hepa. Pakai Pathen, kanam u India le Burma, Bangladesh geiya kanam u chule vannoiya kithe cheh jongle ve, hiho hin tunia nangma kouna katahsan soh kei uva, naloupina hi Hepa kaphon uva, nangailutna hi kachan soh kei uva, vannoiya kisutheng un, vannoiya nam jouse henga katun diu nati. Hepa, keiho chengse kisutheng ding jong kajou jou pouvin ahi. Lungset in nangma mama hung vaihom in lang nachate, nangma neipui galkai uvin tia katao u ahi. Tuni phat a nachate hijat in mitlhi longa nangma ngailutna, nakichopina, navangbohna, neilamkai diu ngaicha, chule neihung vil kit diu ngaicha kathum kataona jouse, ilungset pen u ka Pakai Jesu Christa min neisanpeh un. Jing le damsel a kimuto kit dingin Pathen in umpi hen. Hello. Pate ho, tuna.